Скульптор Баһылай Бочкарев сиэнэ Лилияны бронзаҕа куппутун туохтааҕар да күндүтүк саныыра. Бу скульптор бүтэһик ыалдьыан иннинэ 2015 сыллаахха оҥорбут үлэтэ. Сиэнэ кыыс билигин 21 хаастаах. Оттон Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, скульптор, хуруйааччы, суруналыыс Баһылай Бочкарев тыыннааҕа буоллар күн хассын олунньу 11 күнүгэр 80 сааһын туолуо этэ. Бүгүн манна Баһылай Баһылайабыс туһунан ахтан-санаан ааһаары кини чугас дьоно, доҕотторо, атастара, үөлээннээхтэрэ кэлэн олороллор. Кинилэри кытта кэрэ кэпсээн түһүлгэтигэр мин Тамара Игнатьева сэһэргэһиэм. Үтүө күнүнэн. Ыалдьыттарбын билсиһиннэрэбин Афанасий Федоров, Баһылай Бочкарев бииргэ үөскээбит доҕоро, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн. Федор Шишигин скульптор үөлээннээҕэ, Саха Республикатын үтүөлээх архитектора. Дорооболорун. Галина Неустроева, искусствовед, Саха Республикатын национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл сүрүн научнай үлэһитэ. Саҥа күнүнэн. Анатолий Старостин сиэн кынат Баһылай Баһылаевич чугас доҕоро, поэт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күн буоллун. Афанасий Гуринов Арчылан, суруйааччы, суруналыыс, Күрүлгэн уус-уран сурунаал Күрүҥнүүр эрэдээктэрэ. Үтүө күнүнэн. Семен Прокопьев, Баһылай Бочкарев бииргэ үөрэммит чугас доҕоро, эмиэ скульптор идэлээх Россия үтүөлээх худуоһунньуга. Үтүө күнүнэн. Артур Васильев, Баһылай Бочкарев, Аллар Атаһа, Саха Республикатын норуодунай худуоһунньуга. Дорооболорун. Лена Бочкарева, скульптор тапталлаах кыыһа. Дорооболорун. Уонна Иннокентий Бочкарев, Баһылай Баһылайабыс инитэ, Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр. Галина Гаврильевна, мин кэпсэтиини эйигиттэн хаҕалыахпын баҕарабын. Эн искусствовед хараҕынан көрдөххүнэ, Баһылай Бочкарев скульптор, худуоһунньук быһыытынан айар үлэтин туһунан тугу этиэҥ этэй? Саха искусствотыгар, ойуулуур-дьүһүннүүр искусствотыгар скульптура олох холобур көрүҥ быһыытынан туох ордук бу хеттоону саҕа сыллаахтан сайдан барбыта. Ол иннигэр оттон скульптордар баар этилэр, ол гынан баран бу хеттоону аҕа сылларга үрдүк институттары игин Москваҕа, Питергэ бүтэрбит скульптордар кэлэннэр олох улаханнык үлэлээн киирэн барбыттара. Олор истэригэр 1975 сыллаахха Василий Васильевич Бочкарев Московскай государственнай художественнай институту бүтэрэн олох улахан академиктарга үөрэнэн, олобор кини 75 сыллаахха бүтэрэр. Кини холобур дипломнай үлэтэ, аҥардас дипломнай үлэтэ бу Кулаковскай памятнигин проега хөп. Оны кини туох аан дойдуга биллэр академик, скульптор Лев Ефимович Кербелге үлэлээбитэ. Ити кэмҥэ холобур кини үрдээх интэриэһинэй, оны улаханнык дириҥник дьүһүйэр киһи этэ. Уонна бу үөрэппит да учууталлартан игин кынат ылан, холобур кини аан бастаан художественный училище үөрэнэ сылдьан саха бастакы скульптора Семен Егорова наһаа ытыктаан, наһаа сэргээн, куруук ахтар, саныыр этэ. Бу кырдьык да Семен Егоров сахалартан бастакы скульптор, уонна бу оҕолор художественный училищеҕа үөрэнэ сырыттахтарына холобур Семен Прокопьев, Бочкарев, Раиса Бурцева үөрэнэ сырыттахтарына бу скульптура диэн тугуй ол иннигэр оҕолортон уопсайынан саха сиригэр наһаа скульптура диэҥҥэ улахан өйдөбүл суох буолла дии. Оннук гынан кини уже бүтэрэригэр быһыттуон 5 сыллаахха дипломнай үлэтин кэнниттэн киниэхэ акаас Академия художеств олор ол бириэмэ Советскай Союз буолла дии сакаас биэрэр бу туох ийэлээх оҕо туһунан композицията оҥор диэн. Ол оннук хакаас биэри дьиҥинэн олох сэдэх дьоннорго биэрэллэр. Улахан талааннаах, улахан бу иһиттэн үлэлии диэбит дьонноругар. Оннук гынан ол кэнниттэн 77 сыллаахха бу үлэттэн кини Российская академия художеств диэн 200 сылын туолар хөп. Бу наһаа олох ол 10 үйэттэн хаамай улахан скульптордар турбут выставкаларыгар бу Василий Васильевич үлэтин эмиэ ылаллар. Онтон кэлэн дьэ үлэтин саҕалыыр. Кини холобур скульптор быһыытынан сүрүн көрүҥэ диэн портрет, метрет. Ханнык баҕар үлэтин билигин көрдөххө, бу Василий Бочкарев үлэлээбит үлэтэ диэн сөп. Үчүгэйдик киһи өйдөөн көрөр, тоҕо диэтэххинэ бу хайдах да олох бэйэтэ туспа буочардаах, бэйэтэ классическай ити реалистическая школа диэн оскуола диэн холобур бу академическай үөрэххэ үөрэммит киһи быһыытынан оннук ону көрөн, ол гынан баран бэйэтэ хайдах дьону көрөрүнэн, бу саха киһитин көрөрүнэн кини ис дууһатыгар киирэн, кини олоҕун хайда эрэ билэн, наһаа үчүгэйдик сэргэстэ, сэһэргэһэн, бу киһинигин кытта үчүгэйдик билсэн оннук үлэлэрин үлэлиир эбит. Дьиҥинэн маннык билигин эттэххэ, Василий Васильевич үлэтэ наһаа элбэҕи үлэлээбит. Ол гынан баран сүрүн үлэтэ, улахан үлэлэрэ туохха холобур гранит эбэтэр туох мас эбэтэр бронза курдук материалга диэн ааттыыллар бу скульптордар улаханнык оҥоһуллубакка барбыт эбит. Ити причинэлэрим хастаҕаны диэххэ, потому что материальная база мөлтөх, скульптордар үгүстэрэ холор бу Баһылай Баһылаевич бэйэтэ суруйарынан да кэпсииринэн даан үгүс сылларга 15 сылларга 15 сыл курдук улахан мастерскойа даан олорор дьиэтэ да игинэ суох сылдьыбыт, онон холобур үлэлииргэ ыарахан. Онно скульптордар диэн холобур ити живописецтар да графиктар да атын да туох үлэһиттэр курдук буолбатахтар, киллэр геннэрэ бу өссө сакааһы кытта сибээстээх. Ол бириэмэҕэ холобур монументальный искусство диэн саха сиригэр сайда илик. Дьиҥинэн холобур билигин эттэххэ, билигин толкуйдаан көрдөххө, бу монументальный памятниктары саха сиригэр Дьокуускай да куоракка буоллун, бу 90 сыл бүтүүтүгэр бу 2000 сылга билигин бу маннык биат да билэт үчүгэйдик уонна киэҥник оҥорор буоллунар. Онон саха ойуулуур дьүһүнүүр искусствотыгар бу Василий Васильевич аатынан этиэххэ сөп, кини академическай, классическай оскуолаҕа тирэхтээх буолан, сүрдээх талааннаах бэйэтин ис дууһатын, ис санаатын бу скульптураҕа элбэхтик үлэлээбит киһи диэн этиэххэ наада. Мин итиннэ этиэхпин баҕарабын, биир үчүгэй диэн буоллаҕына кини бу основном дьоннору оҥорор буоллаҕа дии. Ону туох Уус Алдаҥҥа бу Чэриктэйгэ эбэтэр Дүпсүгэ эбэтэр чэтинник олорбут дьоннорун, билэр дьоннорун, бу кырдьаҕас эмээххиттэри, оҕонньоттору эбэтэр биллэр үлэһиттэри маннык наһаа интэриэһинэйдик көрөн оҥорор эбит сөп. Ону ол туһунан вообще бэйэтэ ити суруйарынан даан поэма курдук. Холобур биһи музейбитигэр ким Вера Яковлевна Савина «Солдатская вдова» диэн үлэтэ бар сөп. Ити дьиҥинэн олох эрдэ оҥоһуллубут, 87 сыллаахха оҥоһуллубут үлэ сөп. Бу манна маннык кырдьаҕас эмээхсин төбөтө эрэ. Ол гынан баран маннык өйдөөн көрдөххө сөп. Василий Васильевич табаарыһын ийэтэ, Василий Савин ийэтэ сөп. Оттон бу дьахтар эрэйдээх, сүрдээх ыарахан олоҕу олорбут, сүрдээх олоҕун тухары кини бу Василий Васильевич этэринэн туох күүтүүгэ олоҕун анаабыт киһи. Кини олох эдэр эрдэҕинэ холобур туга кэргэнэ эдэр киһи буоллаа дии. Сэриигэ баран төннүбэтэх. Ону маннык кэпсииринэн холобур киһи олох наһаа долгуйан, наһаа истиҥник саныырын ол биллэр тоҕо этэххинэ олох кырдьыар дылы, бу эмээххин өлүөр дылы суолга таххан сонун кэтэн баран бу кэргэнин күүтэр этэ диэн. Чэ, холобур оннук кини наһаа дьоннору ыга билсэн, сөбүлүүр дьоннорун игин оҥорор эбит. Онтуката наһаа биллэр. Биир интэриэһинэй диэн буоллаҕына, ким даҕаны бу саха искусствотыгар оннук биир суолу арыйбыт киһини эмиэ Василий Васильевич буолар. Тоҕо эттэххинэ буолла кини үлэлэрэ төгүрүктэр. Бу төбөтө, сирэйэ, гинэ, аллахай лепка диэн ол скульптордарга бар. Ону маннык наһаа имэрийэн, наһаа хайда эрэ киэҥник, наһаа олох бу норуоттан таххыбыт киһи диэн сразу үлэлэрэ биллэллэр. Туох Василий Васильевич үлэтэ холобур биһи музейбытыгар Национальный художественный музейга наһаа элбэҕэ суох, 9 үлэ бар. Ол гынан баран бу үлэлэр үксүтэ бронзаҕа уонна маска. оҥоһуллубут үлэлэр. Онон биһи холобур кини хаамай сүрүн үлэлэрин, сүрүн үлэлэрин станковай үлэлэр буолла ди туох музейга харайан сытабыт. Ол гынан бара холобур ити скульптура диэн темаҕа эттэххэ, Василий Васильевич эмиэ сүрдээх элбэхтик бэйэтэ аахпытынан сүүрбэттэн тахса памятниктары оҥорбут эбит. Бу памятниктарын үксүтэ Уус Алдаҥҥа бааллар, ол гынан барантан республика иһинэн эмиэ элбэхтэр. Ол гынан биир саамай бэйэтэ ис дууһатыттан онно саамай сатаммыт үлэм диэн бу Горнай улууска Аһымаҕа баар өлбүт буойуннарга уонна бу сэрии тылга олорбут үлэһиттерге аналлаах памятнига буолар. Чэ итинник кэпсээтэххэ элбэх. Аха, Галина Гаврильевна, отто бу Дьокуускайга кини үлэлэрин биһи ханна көрүөхпүтүн сөбүй? Дьокуускайга дьиҥинэн наһаа элбэҕэ суох. Семен Кириллович үчүгэйдик оны этиэҕэ, ол гынан баран холобур буоллааны мин санаабар стадиоҥҥа Тарскай спортка Туймаада стадион. Туймаада стадионугар Тарскайга аналлаах сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй памятник бар. Уонна Николай Васильевич Черскайга анаммыт ити тугун проспект Ленина аҕалаанытар көрүөхпүтүн сөп. Оны Василий Васильевич Никифоров Күлүмнүүргэ анаммыт туох мемориальнай доскалар эмиэ художниктар элбэхтик оҥороллор, ону эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Дьэ, саха сиригэр элбэх талааннаах кырдьык анал үөрэхтээх худуоһунньуктар бааллар дии. Оттон ити Галина Гаврильевна эппитин курдук, скульптор идэлээх дьон аҕыйаххыт ээ. Семен Кириллович. Уонтан тахсаҕыт да? Уонтан тахсабыт. Аха, ити тоҕо итинниги? Бу идэ биһиэхэ сахаларга тоҕо наһаа сэдэҕийэ санааҕар? Ити сир дойду дүнэн барытынан оннук. Скульпторы мир аҕыйах буолар үлэтэ ыарахан. Онно заказ иҥин оннук уруобуна элбэхтик киирэн испэт. Ол иһин буоллаҕына били аайах буолаллар офисынан. Ото эриэккэс идэ туһунан сэгэтэн кэпсиир буоллаххына холобура, скульптор киһи үлэтин хаамыыта хайдах барарый? Бастаан тугу оҥороруй? Ото маҥнай тугун оҥорор буоллаҕа? Туойга сыбыыр киһини холобур портрет оҥорор буоллаҕына, онтон сыбаан бутуран баран аны гипсэ диэҥҥэ кутар. Онтуттан балааны модель ылар. Ол модель ылан баран дьэ туспа тааска таһаарар дуу, бронзаҕа кутар дуу, маска оҥорор дуу, онно дьэ үлэлиир, токуйдуур хайдах оҥоруон. Холобура тааска таһаарар буоллаҕына онно улахан таас булуон наада, онно сөптөөх мрамор дуу, гранит дуу. Онтон буоллаҕына пунктир машинка диэн бар, кэмниир. Маннык эрийэ дьаҥын уһатан кэҥэтэн дириҥин кэмниигин. Ол дыкынаҥын точка-точка туруораҥҥын дьэ биир-биир таһараан. Онно 1 сантиметр хаалар, балтараа сантиметр хаалар, ону гына шуһаатар-шуһаатан, моделигэр шуһаатан кэбиһэҕин. Ол дуу Оттон бронза буоллаҕына эмиэ туһунан маҥнай форма ылан баран гипситтэн буолган онтон воскопка диэн бар. Воска диэннэн биһэҕин. Өссө онтон буоллаҕына воскатын ылан бараҥҥын дэ били туохха кутаҕын. Гипса эмиэ туох литейнэй форма диэн бар. Ол онно кутан бараҥҥын онтукун куурдаан итии оһоххо тыһыынча 200 иҥин кыраас буолар. Оннука курдааны буоллаҕына сукканы сукканан курдааны режим быһыытынан таһараан. Маны график быһыытынан 100 градус, онтон 200 градус, онтон 200 300 гына таһараан. Оннук кутаан, онтон буоллан дьэ кыра кына оҥоһуллар, 4 сантиметр иһин гына кутаан. Онтон буоллаҕына дьэ туохха ол литейнэй форманы оҥорон бараҥҥын дьэ бронзаны уулларан бараҥҥын кутаан, ол куппутун кэнниттэн дьон куруук таххыбат. Ханан эрэ итэҕэстээх буолар, ханан эрэ быһаҕастаах буолар, ханан эрэ одьу таххыбыт буолар иҥин. Ону дьэ көннөрөн иҥиннээн оҥороҕун. Оттон буоллаҕына дьэ барытын аны били скульптура оҥорон бараҥҥын барытын хомуйаҕын элбэх форма буоллаҕа дии. Ону сваркалыыгын. Сварщиктар баа буолаллар. Онон сваркалаан бараннар дьэ кэлин дьэ чакаанкалаан, онно туохтаан аалан, чушуйан дьэ туох да бэйэтин барытын биир гына оҥороҕун. Уонна дэлби аалаан хайыгын. Онтон буоллаҕына дьэ кэлин тонировка диэн бар. Химическэй веществолар. Онон туоннааннар оҥороллор. Онно үлэлээх буолар. Ол аата биир бүөһу скульптор уһун баайтык оҥорор эбит да? Онно оҥорор. Тааһа холобура хас да ыйы быһа суораан. Мастерскойга туран күн аайы кэлиҥинэн суораан өр үлэлээх буолар. Аны табыллардаах табыллыбаттаах. Онно онно сыыһа охсон кэбиһиэххин сөп, ону ойдор хайыр, ону үчүгэйдик көрөн оҥоруоххун наада. Эн Баһылай Баһылаевичтыын Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа бииргэ үөрэммиккит Бииргэ үөрэнэн. Онтон? 65 сыллаахха бииргэ үөрэммиппит. Онно ити Семен Афанасьевич Егоров диэн Захардаах үчүгэй талааннаах скульптор үөрэппитэ. Ол биир ыраһыл үөрэппитэ. Онтон баллаанна манна условията табыллыбакка дьиэтэ уотуһуох буолан читаҕа баран хаалбыта. Онтон ата биһиги араас учууталларга үөрэнэн отоороҕус способаны учууталлар сорохторо көннөрү оҕустар бааллар этэ. Онно үөрэнэммит туохха 68 сыллаахха бүтэрбиппит. Онно кини дипломный үлэтигэр маннык шкатулка оҥорбут этэ. Онно буоллаҕына биһиги специализациябыт муосчут скульптор диэн буолбатах, косторез диэн. Онно мааман муоһуттан ол обургу оҕус гына шкатулка оҥорбут этэ, таба көтөн иһэрдээх. Онтон үчүгэй сыаналаммыта. Онтон кэнниттэн дьэ Москва киэбит атаарбыппыт үөрэххэ диэн. Онно баран киирэн хаалбыта туохха Московскай художественный институкка Сурикова аатынан. Онно алта сыллаах уһун иҥнэс үөрэх бүтэй биир сыл буолан дипломну үлэҥ оҥорон таххаан уруккулуу школа академическай. Иннинэн били наһаа современныйын оччо үөрэппэттэр этэ уонна ол саҕана ону-маны оҥордоххуна буржуазный диэн тыллаахтар этэ. Буржуазный үлэни оҥороору гыммыккын диэн буолар этэ. Онно кыратык боболлор иҥиннилэр этэ. Онно буоллаҕына кини тугу оҥорбута? Дипломугар Кулаковскай, Алексей Алексеевич Кулаковскай сиргэ олорор маннык гынан баран олорорун оҥорбута. Онтон эмиэ үчүгэй сыаналаммыта. Онтон дьэ үөрэнэн бүтэн баран манна кэлэн баран дьэ үтүө батаах дьибитэ. Условията суох, дьиэтэ суох, олорор сирэ суох, мастерскойа суох. Биир эмит заказ кэллэҕинэ онно маны оҥорон дьэ сылдьыбыта. Онтон биирдэ Ярославскай областка Творская дача диэннэр бааллар. Ярослав Залецкий диэн куорат баар, кыйдаас куорат. Ол онно скульптордар мустаннар үлэлииллэр икки быһа Творскай дьарыктаналлар. Онно кини хас даҕаны портрет оҥорбут. Ол иһигэр Семен Данилов портретын эмиэ оҥорбута. Онон баран ол үлэлэрэ барыта онто хаала хаалбыттара, кыайан аалбатаҕа. Иннинэн ыһылла хаалбыттара. Ол үлэлэрэ билигин суохтар. Хас күн оҥорбут. Ол иһин мин портреппин эмиэ оҥорбут онно. Ол эмиэ барыта хаалбыта ордук. Онтон манна кэлэн баран да ити художественнай училище даҕаны преподавателлээбитэ, уонна бэйэтэ көҥүл эмиэ диэн үлэлээбитэ творческайдык. Оттон доруобуйата мөлтөх соҕус этэ, армияҕа сылдьыбатаҕа. Оттон кэлин өссө ыалдьан өссө мөлтөөбүтэ. Ол да буолла скульптора, скульптора осынан ыарахан үлэлээх. Оннук. Ол гипсэтин, бронзатын көтөҕөлүүрэ дии ыйааһын бөҕөтө буллаҕа. Таас иҥин буоллаҕа дии. Вот ити үлэлэрин Галина Гаврильевна ааттаталаата дии. Уонна мин билэрбинэн кини бу искусство деятеллэрин, хуруйааччылар бюстарын оҥорбута диэлбэҕи. Оҥорон. Олору ааттаталаа эрэ. Ата кими Семен Руфов оҥорбута. Бронза котон үчүгэй баар портрет. Билигин музейга баар буолуохтаах. Уонна Доосону оҥорбута. Дооса диэн суруйааччы бар, поэт. Уонна Тобуруокабы оҥорбута. Уонна Багдарыын Сүлбэни оҥорбута. Тэкини ол дьоннору бэйэтигэр мастерскойга араҕан олордон эрэн оҥорооччу. Ону кини буолаанна осинан реалист, реалист художника киирсэр. То көрөн оҥорбутун ону оҥорор. Оттон ону искусство направление элбэх буолла. Оро атыннык токкуйдаан оҥороллор иҥиннэр уларытан оҥорооччулар иҥиннэр баалар. Кини буолаан олох көнөтүк илдьибик. Артур Дмитриевич эн Баһылай Бочкаревтуун биир мастерскойга уһуннук олорон үлэлээбиккитти. Дьэ аан маҥнай ханна уонна хайдах билсибиккитий? Аан бастаан уопсай мунньахха, партийнай мунньах, аһаҕас мунньах буолбута үс тэрилтэ. Худфон, художественное училище, Союз художников. Бэт уһун мунньах буолбута дьэ мунньахпыт бүттэ. Арааһынай боппуруостарга киирдилэр. Онно биир мин оччо-оччолорго Баһылайы билбэт буоллаҕым. Чиэрэ көстүүннээх, куудра баттахтаах киһи туран боппуруос биэрэр. Аны онтуката нууччалыы. Ону кини саҥата быдьыры. Мин тугу да өйдөөбөтүм, тугу-тугу дьоннор күссэн киирэн бардылар. Зала иһэ барыта күссэн. Һуу-һаа буоллулар, аттыбар ким олорор? Петров Роберт. Ити кимий диэн ыйыппыппар, оо дьэ землягын Уус Алдан скульптора Баһылай Бочкарев. Онтон ыла билэбин. Баҕар кини оттон уопсайынан үөннээх оҕус, дьээбэлээх Ол мунньахха дьэ туох диэн ыйыппытай? Онно буоллаҕына кини антиалкогольная комиссия председателэ эбит. Онно биир да киһи чилиэнинэн киирбэт диэн үҥсүү курдук вопрос. Зала. Мунньах иһэ барыта күлсэннэр, хайдах эрэ сэргэхсийэ түстүлэр, дьэ ылайбыт элэйбит дьоннор дьаханна да ылайбыттара суох буолан хаалла. Оннук көрсөн билсибитим кинини кытта. Онтон кэлин оттон Союзка сылдьан, футболга да сылдьан көрүстэхпитинэ дорооболоһон, быстах тылынан кэпсэтэн оннук билсибиппит. Онтон мин 90 сыллаахха ити ким дом художникка киирбитим, онно Иннокентий Дмитриевич Масишковыгар көһөн кэлбитим. Ол онно олорон дьэ үчүгэйдик билсибиппит. Кини аллараа этээскэ, мин үөһээ этээскэ, кыракый хостоох этэ, мастерскойдаах этэ, киирээти кытта уҥа вахта аттыгар. Онно олорон үлэлиир, хойутуу кэлэр, училище үлэлии сылдьан, оттон үлэтин кэнниттэн кэлэр этэ. Эбэтэр онтон кэлин ыалдьан баран, балыыһаны кэрийэн иҥиннээн баран, чэ эбиэт саҕана кэлэн миэхэ звони гынар. Оччолорго боростуой сотовай телефоннаахпыт. Дьэ доор, аллараа дойду киһитэ мин кэллим, үөһээ дойду оҕото аллараа түс, чэйбит оргуйда, чэйдиибит диэн буолла. Онно киирэн, онно чэйдээн, кэпсэтэн-ипсэтэн, күссе аһассан, бэйэтэ даҕаныттан көрдөөх баҕайы. Ол мунньахха биэрбит боппуруоһу мээнэ да буолбатах буолуохтаах кыратык дьону сэргэхситэн хайдах эрэ өттүктээн ылан биэрбит буолуохтаах дии саныыбын кэлин. Бэккэ олорбуппут, бэккэ үлэлээбиппит. Кэлин сылайан-элэйэн, били ыалдьан, ыалдьар этэ улаханнык. Ол ыарыытыттан били сакаастаах кыракый төбөлөр кыракый хаччылаах. Ону туох да уһуннук сыбыыгын. Ал миэхэ сыбаан биэрэбин дуо диибин. Миэхэ оонньуу курдук кинигэ баар серьезное дело бу. Сылайар аны кини күнүһүн утуйан ылар, нуктаан ылар. Ол кэмҥэ мин сыбаан биэрэбин. Ону дьэ, оо, бүппүт, сэбэт үчүгэй диэн. Ол хайҕаҕа курдук буолла миэхэ инньэ гынан мин хайда эрэ эр ыламмын кэлин бастаҕына 5-6 төбөнү сыбаабыппыт буоллаҕа. Били элэккэй, боростуой, инньэ гынан киниэхэ киһи бөҕөтө сыстар хайда эрэ. Уонна хайда эрэ бэйэтэ тас да көрүҥүттэн, тылыттан-өһүттэн даҕаны хайда эрэ киһи сэргиир, күлүөх анаата кэлэр курдук. Үөрэнээччилэр үрдээҕин сөбүлүүллэр этэ, үрдээх элбэх киһи инна кэлэн барар этэ. Үөрэнээччилэр олох баһылайбыт дииллэр этэ. Архитектордар идэлэринэн скульптордары кытары үгүстүк алтыһар буолуохтаахтар. Баһылай Баһылайбыс архитектордары кытта үлэлэрин туһунан кэпсии түсэрэ. Оттон биллэрин курдук архитектура уонна скульптура диэн почти биир туох диэн. Саамай архитекторга холобур биһиэхэ скульптура да хайа бары атын били көрүҥнэриттэн скульптордар хаама чугастар. Онон элбэхтик үлэлиир этибит. Сожаление мин тубаасканы төрөөбөтөҕүм. Ол гынан баран кини арый даҕа эбитэ буолуо дуу, или бэйэтэ даҕаны били туох олоҕу көрөрүнэн хайдар уопуттаах, кини кыдьаас архитектордары кытта үлэлиир этэ. Холобур диэн эттэххэ, Слепцов Иннокентий Алексеевич диэн Местников Василий Ивановичтан. Ол Местников Василий Иванович, кстати, туох Уус Алдантан төрүттээх Бэйдиҥэттэн. Мин күлүөтүм буолар. Кини туор ыалыгар, семьятыгар кини постоянно сылдьар этэ. Мин эдьиийбин да билэр, олох анна диэн эттэххэ. Онон буоллаҕына арас олох чугас киһи этэ да. Онон биир өттүнэн ол өттүнэн туохтууллар, кини бииргэ үлэлииллэр этэ. Муннахтан ылбыт ааһыма диэн туохтар Местников Василий Ивановичтыын биир сайыны быһа үлэлээн, манна диэн эттэххэ, били Саха сиригэр баар били монуменнартан, мемориальный комплекстан саамай үчүгэйдэрэ дии саныыбын. Ну, бу Семен Кириллович билэрэ буолуо. Даже Ойуунскай премияда түһэриллэ сылдьыбыта. Только они ааспатах. Атын вопрос. Антон туран билигин туманы ыйыппыттара дии куоракка ханна баарый диэн. Кини Дьокуускай куоракка Барильев диэнинэн оҥоруунан дьүрүкүнтүгэрэ. Ол Бариев саамай үчүгэй Бариевтара билигин ДП один буолла дии. Ол онно гардероб түгэр хаалан хаалбыт. Бастаан ата этиһаҥа дьиэ кириэйэр маннык киирээти бистибиккэ наһаа үчүгэйдик көстөр этэ. Махмаан маннык маны туох Бариев билигин ол ханна эрэ таҥас быыһыгар киирэн хаалбыт. Онно мин билэрбин иккис Бариев, үчүгэй Бариев ити уруккута Якут золото дьиэтэ МФС дьиэтэ баар билигин да. Детский мир этэ ыллара. Онно Бариев оҥорбуттара. Наһаа үчүгэй Бариев этэ. Тону Якутсканы бариев та фома Кулуковскайга бар, сол кини оңор билбэппин. О Василий Баһылай бэйэтэ оннук икки үчү туохха мен өйдүүбүнэн билэрбинэн ол икки бариев бар. Кини киниэтер да бар бу особенно табаарыстар билэллэр туох билэр нучалы справедливость мал. Онно хары турорса это. Онно хуру хуруя хайыр. Мен бит момент этехм ба холур кини табаарыһы болла. Сепсейнен кете Алексеевич биди Кулуковская память автор был. Один из авторов. Кини ким Романов Афанасий, онно архитектор Алексеев Николай. Аны чекенер Кулуковский туун театринер оңорбуттара. Онта кэлин була ары инекенте ан радио аттаммадын анна быкки хаалбыт дьоннор фамилияны киһи бар да билэр. Били офсет туохха ыран хотан меспиттер иккиянар автор болан хаалбыт моменттар бара. Онно, конечно, эти кыһылаах була, мана дедим. Ону көтөхпүт, ол боппуруһу официально тохтаабыт, сурук сурук бичик оҥорбут киһи Баһылай. Онтон мен кинини тон хэттон бисылтан билэр булан. Москва yönekpittata. Айан арахай барда барыта, конечно. Оннотон ол быыһар күдүүдээх туохтаах момент бар это. Онон кинини туһунан киһиттэн бу хуруйааччы табаастара туспу кини олоҕун историятын хуруйахтан сөпөттө. Оны мен бір ағаяқ ақтыны кыттыяппын сөпөтө жамба. Ағаяқ киһи ахсааны ағаяқ киһи аар кинигин кистенине оҕус сорохтор моменнары да. Тети күлү эдэ курдукна масааны олоҕо булла ди. Баһылай олоҕо ча кирилээх түһүлээх тахсылаах. Аны бэйэтэ доннук киһи юмордаах киһи Анатолий Гаврильевич, дьэ Баһылайы үрдээх дьээбэлээх, көрдөөх нардаах киһи дииллэр. Ханнык түгэннэр хатанан хаалбыттарый? 6 сыллаахха художественное училище иккен бирге киирбиппит. Биирдэ хассарда кини хойутаан кэллэ. Онон туохтан хойутаатын диэбит киһибит ол сайсар түгэ қарай биир эмээхсин муна сылдьар этэ дии. Ону буоллаҕына мин кинини ол дьиэтигэр дээрбин да онон онон манан да ыйдаран онон туохтаамы бу хойутаан тиийэн кэлин. Уустаан ураннаан кэпсээтэ биһи күстэн күстэн олох күлүү буоллубут. Онтон учууталбыт тохтон тохтон дьэ диэн тохтотон киһи онно биһи билбиппит кини бастаан көрдөөх кэпсээнин онтон хассыҥытын син биир эмиэ хойутаан тиийэн кэллэҕэ дии. Ону хай бу ыһырыга эмиэ ханныгы эмиэ акыны дуу эмиэ да оҕонньору дуу сидииртиҥ диэн ыйта ээ суох дии. Учууталбыт буоллаҕына күлэн мүчүҥнүү мүчүҥнүү араадьыйымаҥ ол киһи кэпсээнин диэн. Уонча устата биир кэмҥэ үөрэн Москваҕа даҕаны, манна училищеҕа даҕаны бииргэ үөрэммиппит ол туохарытын наһаа элбэх көрдөөх случайдар наһаа элбэхтэр этэ. Үһүс курска сылдьаммын киһи төбөтүн оҥоруохтаах этим. Ону буолан оҥорбокко хаалбыппын, ыксааммын дьиэлээн хаалбыппын, ону билигин институттар ирдииллэр, онон эмиэхэ олорон кулу туох диэн дьэ көрдьөстө. Иннигинэн хайаан ото ки онтон ким оттон ону оҥорботоххуна олох устабыт диэбиттэр иннигинэн киһини ол үрэҕиттэн матарым да сөбүлэһэн чэ олорон биэрэбин диэммин дьэ мин төбөбүн оҥоруох буоллулар. Иннигинэн кини мастерскайыгар ити Таганскай метро таһыгар институттары бар, ол институттарын институттары бар, художественный институт Суриков аатынан онно мастерскайыгар онно тиийэммит киниэхэ олорон биэрдим. Уонна хастаҕына туусунан уоннук олордум. Уонча сеанс курдук олорбутум буолла. Арай биир күн буоллаҕына киһим этте Саха сириттэн Михаил Стрекаловскай диэн землякпыт оҕонньор кэлбит, онон билигин онно бардыбыт диэбит. Онон Таганскай метроҕа тиийдибит, тиийэммит такси такси стоянката тиийэн бараммыт таксига заказтан олордубут, олорон киһибит этте площадь коммуны диэтэ. Ону площадь коммуны закрыта диэтэ таксист билэр иннигит диэтэ. Билебит темалар. Ол күн как раз маршал Конев похороната болар бит. Советская армия театрыттан тахараллар бит. Ол площадь коммунага, коммуна площадыттан. Онон площадь сабылах темалар. Знаем, знаем где-то. Онтон кийим де кийим таксиге кытта капсатан кийлен барда. Я сын героя Советского Союза где-то. Хайт хайта хайта туду туду капсан кийлен бардын деді. Это биһиде киебит Строкавский герой болохтах герой тейтага хуак серилеспек киһи диета. Онон онтон миим була я сын героя Советского Союза где-то, онтон миим була мой двоюродный брат где-то герой герой оҕолору була түстүбүт таксист буоллаҕына лака соһуйду үөрдэ көттө олох герой оҕолорун илдьэ курдук олох сананна быһыылаах. Дьэ кэпсээн үсээн баа буолда үөрдэ көттө олох көтүөхсө курдук буолла да кэпсээммит дьэ ол полосат тики дьэ айаннаан куугунатан киирэн бардыбыт. Милициялар тураллар, милициялар хайта тугу да соһуйан хааллылар буола ханныктан массыына кэлбэт буолла дии. Соһуйан хааллылар, онтон үрэллэн суол биэрдилэр массыына биһикибит олох просто өрө көрбүтүнэн үөһэ диэки астаран киирэн барда. Онтон өҥөс гынан көрдүлэр, милициялар көрдүлэр, биһиэхэ омуктар олор буоллахпыт. Киһим буоллаҕына маны клетчатай туохтаах бенсаактаах ханна омук шей баҕай аны бэйэтэ ототтор курдук бытыктаах бучурхай баттахтаах ханна Раш Капур курдук оны оны кининики олорор буолла мин буолла кэннигэр олоробун. Онто бүгүнү көрөн бараннар туохха да кыамматтар аһаран кэбистилэр таксибытын. Гостиница бар бит. Военныйдар улахан вообще офицердер эрэ түһэр гостиницалар. Онно түһэрбиттэр. Инньэ онно дьэ таксиспыт онно арга аҕай дьэ сыылларан тиийэн тохтотон биһи ону таҕыстахпыт биһи үөрэн көтөн. Киһиэхэ талаан дьоҕур диэн биллэн турар ол халлаантан түспэт дьыала. Холу кини аҕата уус сарсыарда үскэ түөккэ туран уһанан киирэн барар. Ола саҥата иҥэтэ суох, улахан саҥата суох уус наар уһанар киһи. Ол уус дьоҕура кини бэрилиннэ дии. Онтон суруйар дьоҕур буоллаҕына ийэтиттэн Дьэбдьиэйтэн бэриллибит ийэтэ сүрдээх уран тыллаах уонна сүрдээх көрдөөх нардаах дьээбэ хообо бэһиэлэй тыллаах өстөөх дьахтар эбит. Инньэ ол онтуота кини оҕолоругар бүтүннэрэ бу Иннокентий Васильевичка да бэриллибит буолуохтаах. Оннук айылҕаттан бэриллибит көрдөөх нардаах этиилэр элбэхтэр. Холур мин убайбар куруук сылдьан убайбыттан элбэхтэ иэс хаччы ылан Анатолий туга буолан атаһа буолан убайбыттан киирэн таах-таах туохан хаччыга наадыйдаҕына киирэн ылан ылан тахсар этэ. Ону убайым Ньукулай хайа Баһылай оттон дьэ иэспин аны хаһан биэрэҕин диэтэ. Ону Баһылай оттон бэйдэхпинэ төлүөм буоллаҕа диэтэ. Убайым Ньукулай ол эн байыахха диэри мин аннараа дойдуга баран хаалыам буоллаҕа диэтэ. Эс аннараа да дойдуга тиийэн көссөр инибит диэтэ дии. Онтон убайым дьэ күлэн быара суох күлэн ити аата эттэҕэ үчүгэйин диэн аннараа да дойдуга тиийэн көстөр инибит диэн. Бүгүн биһиэхэ Баһылай Бочкареву кытары суруйар, айар үлэтинэн аҕайаҕа хуохтук алтыспыт суруйааччы, суруналыыс, Күрүлгэн уус-уран сурунаал хүрүннүүр эрэдээктэрэ Афанасий Гуринов арчылан кэлэн олорор. Дьэ, эһиги хайдах ханна алтыспыккытый? Мин Баһылай Бочкареву кытта икки тыһыычча тыһыллар хаҕаланыыларыгар быһаччы алтыһан билсэн барбытым. Ол буоллаҕына ким Баһылай Уйбаанабыс Босиков Башак ити нөҥүө. Ол нөҥүө ити буолбута мин бастаан ол Башактыын билсэн, кини хуруйууларын таһааран, ол оннук билсэн көрсөн барбыппыт. Ол сылдьан били дьиэтигэр игин сылдьар этим. Онно то кими бу Баһылай Бочкареву Бастаан ол көрсөн, кэпсэтэн, билсэн турабыт. Уонна онно то мин билигин ити ону ордук өйдүүбүн туох доҕорго сыһыан диэн. Ол кэмҥэ буоллаҕына Башак били ыалдьан ыалдьар кэмэ этэ. Дьиэтигэр олорор. Онно бу Баһылай Бочкарев Хеп буола-буола кэлэн, били санаатын аралдьытан уонна ону-маны ити туох көмөлөһөн, аҕалаан, игин ол оннук мэлдьи тоһол оннук сылдьар эбит этэ. Аны туран Баһылай Башак хуруйуулара тахсарыгар эмиэ кыһаллар. Бу дьэти хуруйууларын биэрэр, ол, ол тахсара буоллаҕына киниэхэ эмиэ били тирэх буолуоҕа, ол быһыытынан дьэ көрөн-истэн таһаара сатаа диэн. Оннук. Онтон ити курдук билсэн алтыһан кини ити хуруйууларын кыымҥа буоллун, күрүлгэҥҥэ буоллун эмиэ таһааттаан ити барбытым. Онно то били туох итиннэ ити үлэлэһэн ити хайысханнан кини бэйэтин даҕаны хуруйууларын кини ити туһунан да хуруйуулары ол онно бу икки киһи икки ити баһылай доҕордоһуута онон муҥурдаммакка үс баһылай диэн ол онно ити били хаартыскаларын игин биэрбиттэрэ Баһылай Хаабын, Баһылай Башак уонна Баһылай Бочкурев үһүөн ото биир дүпсүннэр биир били түөлбэ дьоно букатын оҕо саастарыттан бэйэ-бэйэлэрин кытта доҕордоһон уонна ол доҕордоһууларын бу олохторун устатыгар олус ото күндүтүк өйдөөн оттон олорбут дьон уонна бэйэ-бэйэлэригэр ити кыһамньылара киһини төһөхтөрөр. Ол онно бу холобур ити Баһылай Хаабын туһунан бу Баһылай Бочкарев хуруйуутун таһааран турабыт 2013 сыллаахха Баһылай Хаабын хаартыската бу манна бар. Бу манна кини Баһылай Бочкаревка ити хуруйбут хуруктара. Ол ону көмүс, кыһыл көмүс тэҥэ күндүлэр диэн ити төбөлөөн ол оннук таһааттарбыта. Онтон бу бэйэтин ити хуруйууларын туһунан бу күрүлгэҥҥэ филология кандидата Саргылана Еремеевна Ноева ырыппытын ити таһааран турабыт. Кини ити айымньыларын хуруйууларын ырытыы хоччо хуох курдук. Ону дьиҥинэн итини эмиэ көҕүлүөххэ баар эбит. Дьону кытта ити кэпсэтэн көрдөххө били хуруйааччы диэн өттүнэн, ол өттүнэн көрдөххө кини ити хоһоон игин хуруйарын хоччо-бачча билбэт да курдуктар эбит. Кини дэгиттэр, ол хоһоон да хуруйар, кэпсээн да хуруйар уонна ити суруналыыс быһыытынан хорсун публицистика буоллаҕа дии. Ол туруорсуулаах ити хуруйуулардаах. Онтон бу манна те олорон ити Галина Гаврильевна эппититтэн манна биир то биһиги күрүлгэн сурунаалбыт олунньутааҕы нүөмэрэ тахсан эрэр. Ол онно бу Баһылай Бочкаревка сурунаалбыт бастакы хирэйин биэрдибит. Бу маннык бэлиэ тиһыллаах суруйааччыларга анаан ону бэлиэтээн таһаарар үгэстээхпит. Ол быһыытынан уран тыл диэн түһүмэх, онно бу төгүрүктэр диэн. Ити Галина Гаврильевна этте ди, били төгүрүк бу киниэхэ скульптор быһыытынан ол били хуолтатын туһунан ону дьэбэккэ даҕаны бу таба тутан таһаарбыт эбиппит дуу диэн. Уонна кини ити бастакы кинигэтэ эмиэ төгүрүктэр диэн. 1994 тыллаахха тахсыбыт кинигэ. Бу манна бу үс хоһоону, аата хуохотто ити хоһооннор, ону бу төгүрүктэр диэн төбөлөөн таһаардыбыт, ону ааҕан биэрэбин. Төгүрүктэр, төгүрүктэр, уулаах отоннор, сулустар, төгүрүктэр, төгүрүктэр, этиргэн түөстэр, харахтар, ахсаана суох төгүрүктэр, эргийэр ии иэннэригэр булуо суохпун уһук муҥуру, билиэ суохпун дуоһуйар дьолу. Ити биир кэм киирсии, туруулаһыы. Онтон ып-ыраас хаар, сып-сырдык хаар түспүтэ төрөөбүт күммэр. Ып-ыраас мин, сып-сырдык мин, ийэм кут оҕото этим. Бүгүн мин бэйэбин көрүннүм, буор, сыыс, кир буолбут көрүҥмүн. Таһырдьа Хаар түһэ турар. Ып-ыраас хаар. Сып-сырдык хаар диэн. Бу киһи буоллаҕына кэрэҕэ, сырдыкка дьулуһуута. Ол ото этилиннэҕэ бу хоһооҥҥо. Онтон холуон, сытыы, сааскы тыал холоруктуу о ытыллар. Халдьаайы халыҥ хаарын хастыы хаһыйа тардар. Арай кини билбэт быһыылаах ол киҥин, ол дохсун уоҕун туһанан тыллар буолуохтаах хотугу нарын ньургуһун. Дьэ, итинник туох даҕаны ити нарын туһугар, ол туһугар отто олоҕун олорбут. Афанасий Семенович бар, Баһылайдыын эһиги биир дүпсүннэр эбиккитти. Олох оҕо эрдэххититтэн билсэр дьон буоллаххытти. Былыр биһиэнис сыллардарга дүпсүн кыра этэ. Кинилэр бары алаастарынан, туохтарынан, сыһыыларынан былыргы өтөхтөргө олорбут дьон буоллахпыт дии. Ол быһыытынан оттон оскуолаҕа бары хас эмэ километрдаах сиртэн үөрэнэр этибит, тоҥон-хатан. Оччолорго кини О кылааска, ол аата ньулубуой кылааска үөрэнэр этэ. Биһи арыый үрдүкү кылааска үөрэнэр этибит. Онно ол бастакы киириитигэр саамай кини бэлиэтик көстөр этэ. Тоҕо диэтэххэ, туоҕа баттаҕа куудара олох. Ханан киһи илиитэ кыан баппат ойуур курдук. Үчүгэй баҕайы баттахта. Дьэ кыргыттар ону көрө-көрө имэрий да имэрий диэн. Наһаа үчүгэй оҕо сылдьар диэн. Онтон арай биирдэ көрбүттэрэ баттаҕын күччэччи кырыйан ааста. Кырыйан испиттэр киһибит таах муннукка турар онно. Күлбэт даҕаны, үөрбэт даҕаны. Оччолорго били туох кылаастары, начальнай кылаастары баттахтарын бүтүннүү күччэччи кырыйан иһэр этилэр. Бэйэбитин да кырыйаллар этэ. Уонна олох сүүрбэт-көппөт, быйаҥ хаһан сүүрэр киһигиний диэбит курдук эбит. Биирдэ даҕаны мэниктии сылдьарын көрбөт, оҕо диэн мэник бөҕө буоллаҕа дии. Сүүрэн-көтөн, көрүдүөр устун сырсан. Кини дьэ ким сүүрэрин ону көрөн, ким охтор, охторун ду, охтубатын ду көрөн, наар күлэн мүчүйэ сылдьар киһи. Онтон кэнники это бары Дүпсүҥҥэ көһөн кэлэммит, уопсай билсии-көрсүү быһыытынан кулууптарга да сылдьар этибит. Кулуупка буоллаҕына, холкуостаах уолаттар эһигини бильярга олох чугаһаппаттар. Биһи саамай кэнники тиһэх дьон бары барбытын кэннэ биирдэ бильярдыыр этибит. Онно үчүгэйдик билсибиппит, ол бильярд диэн тугун. Ол биһиэни бильярдбыт доҕолоҥ киһи курдук хайдан хаалбыт диэн, быстан хаалбыт диэн былыргы бильярд буолла. Кэлин буоллаҕына иккиэн холкуостаах буолааллыбыт. Мин тарахтарыыс, кини буоллаҕына хачыгаар. Биир станцияҕа үлэлээтибит, Дүпсүнү, туол участоктары барытын ылар туохха станция онно үлэлии сырыттыбыт. Ол сылдьан кини наар эрдэттэн хоһоон айар эбит. Только ол хоһооннорун билигин биири да өйдөөбөппүн. Онтон арай Москва тусуру кэллим. Мин Турой Хомустаахан Намҥа тахсаммын кулууп сэбиэдиссэйинэ үлэлиир сыттахпына арай Баһылай Бааскам сурук ыыппыт. Ноор дьэ бу Щепкиҥҥэ Москваҕа аттыс үөрэҕэр оҕолору тала кэлбит. Онон эн кэл, мин буоллаҕына туохха барабын. Москваҕа художественнай институкка Сурика баар. Онно кэлэҥҥин иккиэн бииргэ сылдьыахпыт диэн. Кучуйда. Кучуйда. Мин буолла икки оҕолоохпун. Хайтах эс табыллыбат буоллаҕа диэн. Онтон кэргэммиттэн ыйыттым. Бэйэм бил, барар буола бар диэтэ. Онтон кэргэним дьонуттан ыйыттаҕым да. Чэ бар биһи хайтам олоруохпут диэн буолла. Бараммыт туттарсан көр диэн, кырдьаҕас да буоллар ыча боруобаҕа ылабыт диэтилэр. Инньэ гынаммын Москва бараммыт үөрэннибит. Киһим үөрүү-көтүү бөҕө институтугар илдьэ сырытта, иннээтэ. Уонна били туоҕун ким учууталын тугун Карл Маркыһын көрдөрдө иннээтэ. Улахан киһибит диэн дьэ сөхтүбүт, махтайдыбыт. Онтон кэлэн миэхэ хоноор, били хойутаан хаалар. Биһиэхэ буола биэчэрбит уһуннук буолааччы. Киэһэ түүнү быһа. Инньэ гынан холон хоспут иһэн төһө да кыараҕас буолтун иһин бары бииргэ сытабыт иннибит. Онтон түннүк Неглинная уулусса. Ону буоллаҕына ол Неглинная уулусса туоҕар туохтар кэлэллэр. Били түүнү быһа Сарсыарда эрдэ тураннар атыылыыр дьон. Билигинэн көрдөҕүм масыанньыктар эбиттэр, туохтар эбиттэр. Атыылыыллар, этиһэллэр, охсуһаарыналлар. Миниция суох, миниция хэттээ кэлэр. Уже бэскэ тураннар айдаан да айдаан буолар. Ону буоллаҕына уһуктаан алла, туох ааттаах дьону дьолбут дии. Көрдө, көрөн баран, бурдук көрөр-көрөр, түннүгүнэн көрөн баран, өр баҕайы көрөн турда, ол туран баран, хаар, хаар тоҕо түһэҕин, түөкүттэр суолларын тоҕо сабаҕын диэтэ. Биһи саҥа уһуктан баран сытар дьон күүстэн тоҕо бардыбыт. Хайда бу киһибит олох манна улахан паяц сылдьар эбит буолбат диэн. Онтон дьэ ол киһи араас тыллара элбэх онно. Онтукабыт буоллаҕына саамай сөпкө эппит эбит. Хаар түстэҕинэ суол хаамтахта түөкүн суола сабыллар буоллаҕа. Ол курдук отон билиҥҥээҥи дылы хаарбыт өтө түһэ турар, быйыл быһааммыт түстэ. Онон дьэ Василий Васильевич сүрдээх мындыр өйдөөх киһи. Былыргылар мындыр диэн ааттыыллар инники киһини. Уонна отон өйө-санаата инники туора кэскили саныыр этэ кини. Ону туохтуур театрга кэлэн көрөр уонна хайаата да кириитикэлиир. Эн хайтара дьиибэ баайта оонньоот. Ол аата хайтах диэн өһүргэнэ саһаҕаан. Ото дьиибэтик диир. Ол аата ол аата мөлтөхтүк оонньоотоҕум. Ону эн дьиибэтик оонньоотуҥ. Онон бэйэтин уонна сүрүн тугун үчүгэйдик эппэт, онтон дьэ син биир ото кэнники көрсөн кэпсэтэбит, тугу мастерскойугар элбэхтик сылдьыбытым, дьиэтигэр да сылдьыбытым. Ону туох диэн, дойдутун олус сөбүлүүр этэ. Уонна дойдутун оҕонньотторун сөбүлүүр этэ, оҕонньотторун эмээхиттэрин. Ол иһин ити маҥан эппикэ курдук бүүстэрин иһин дэлби оҥортоон иһиннээн дьоҥҥо билигин дойдутугар ол биистэри бааллар буолат да бааллар үрдээх үчүгэй уонна учууталын Сергей Иванович Никифоров диэн үтүөлээх учуутал баарда ол онтукатын туохта оҥорбута оны хаамай сөбүлүүр паятын ким Семен Урупов диир этэ бу сүрдээх киһи сүрдээх үчүгэй паят маны сүрдү сыаналаабаттар дии дии ол киһитин эмиэ оҥорбута Мин ону ити дьоннору сэргии истибитим. Тоҕо диэтэххэ, саха туоҕар искусствотын туоҕар киирдэҕэ диэн мөссүөннэрэ. Онон бэйэтин дьонун туохха олоххо тардыытыгар күүстээх, уохтаах киһи уонна отон били этэргэ дылы аргыы ойдук сылдьан тугун оҥорор дьыалатын барытын ситэрэн кэбиһэриттэн сөҕөр этим. Уонна оттон туох быһыытынан, киһи быһыытынан элэккэй, мүчүк гынна да бүттэ, тугу эрэ дьээбэлээтэр буолла диэн ону кэтэһэҕин. Ол үтүө санаалаах киһибит отон быйыл 80 сааһа. Ону эн оҕоҕун диир этим кинини. Оҕо киһи эн да өссө уһуннук олоруоҕун диэн. Тукам ол ыарыы диэн ыарыы, оттон олох диэн олох. Били этэригэр дылы олох уустук ойох курдук. Өйдөөн Уустук курдук диэн. Оһо, олох кустук курдук диэн. Олох уустук ойох курдук, кустук. Ити араас барыта киириэн сөп. Аха. Ди иһэ истээх этии. Иһэ истээх. Элбэҕи этэ доргуйан барбат. Онон кинини биир тылынан эттэ да кинини хайта эрэ киһи этигэр хааныгар киирэрин курдук ньир гынар. Бүгүн дьэ Иннокентий Васильевич кэлэн олорор Баһылай Баһылаевич бииргэ төрөөбүт быраата. Дьэ эн убайыҥ туһунан маҥнайгы өйдөбүлүҥ тугу кытта ситимнээҕий? Биһи бииргэ төрөөбүт сэттэбит, убайбыт улахан. 44 сылаha төрөөбүтэ. Онно аҕабыт трудовой пуроҥҥа чытааҕа сылдьар этэ. Ийэбит буоллар уол төрүөн иннинэ оччолорго оттон сэрии кэмигэр киһи хат сылдьан оҕуһунан от тиэллэр этэ. Оннук сэрии кэми оннук балаһынньаҕа олорбуттара. Онон убайбыт биһиэхэ да элбэҕи үөрэппит, элбэҕи тон биллэрбит, сайыннарбыт киһи буоллаҕа дии. Улахан убай хайдах хайдар, үөрэххэ киирэр дуу, киирбэт дуу, чэ ол барыта тардыһыылаах буолар буоллаҕа. Ол баар чуокка дии саныыбын сөп. Туойум кыра даҕаттан уус этэ кырдьык. Мин өйдүүбүн оскуолаҕа, Дүпсүн оскуолатыгар оччолорго Хүддээх оҕо творчествотын творчествотын сайыннарыга үлэ барар этэ. Онно улуҥуччалаах илдьэн булу, тарыйда 15 алтада булу. Хрущев портретын бүүһүн оҥорбут этэ, турарын, көстүүмнээх турар этэ. Хрущев, чого Хрущев, Хрущев аатара сылдьар, Никита Сергеевич. Уонна ити кэмнэргэ эмиэ космоска көтүү бар былааннаах этэ, космоска спутниктары таары. Онно бурдук тугу диэн турар туох баар этэ. Космоска көтүү диэн эмиэ скульптура оҕото баар этэ эпти. Кыра. Ол школа музыка билигин да баар буолуохтаах, турар буолуохтаах Кыратевскайга. Тугунан оҥорбутай? Маһынан, хатым, хатым маһынан оҥорбута. Хатым маһынан туохтаах кыһан ордоо. Туонна улаатан баран ол сүрэхэ кэлиҥиннэнэ маһынан былыргытын устуруһунан, эрбииннээн олох ханнан даҕаны ыпсыыта хайаҕа хуоххана дьиэ мебелин оҥорор этэ. Иһи туура скаптары, кириэһилэлэри, маннык бааллар кириэһилэ былыргылар бааллар ондук олоппостору, төгүрүк остуолу. Онотон улахан талааннаах да кырадахтан диэн. Онотон мин да этиэм тобуйум туһунан. Вот. Москва баран үөрэхэ киирбитигэр биһиэхэ улахан бырааһынньык буолта. Оттон сүүрүү-көтүү. Бэйэтэ кэлэн кэпсиир этэ. Россияҕа Советскай Союзка инник институт үс эрэ баар диир этэ. Репиҥҥэ, Москваҕа уонна Красноярскайга. Онно былааннаатый. Онно то Советскай Союзтан ол билигин баар билигин этэрбитинэн 15 республикаттан, союзный республикаттан оҕо баа кэлэр буоллаҕа дии. Улахан конкурс. Ол оннуттан дьэ бу скульптурное отделение диэн гада бары аҕыс оҕо үөрэнэр эбит. Бу академияларыгар. Ол эги кирбитэ дьэ үрдээх мынтан сэдэх сугу диибин. Ол саанаттан биһиэхэ кэпсэтии иҥин диэн хаттан кэлээ ол үп хачча да суох буоллаа дии. Оннук талкайдаан суох буоллаа диэпти. Оннуттан чахчы ис ыйыттан талааннааҕын, айҕаттан иитэ атаҕа чувстволааҕын то бу улуу академиктар билэннэр оттон үөрэххэ киллэрбиттэр диэн дыбыт. Кинилэр табыһаччы экзаменатахтара диэбит. О, ити улуу дело диэн дыбыт. Мин сопхуос дириэктэринэн үлэлээбитим. 33 саастаахпыттан. Онно Горнайга үлэлиэхтаахпына убайым тон үлэлии сылдьар кэм этэ. Вот. Онно дьэ убайбыттан сүбэлэттэрэбин тонна мин сүрдүүлээбитим, алта дириэктэрдээбитим. Уонна хайдаар ити дойдуга били сэриигэ баран өлбүт дьоннор сүрдээбэхтэр этэ уонна Горнайга особенно бу сэрии кэмигэр тыылга вот элбэх көһөрбүт түбэлтэтэ элбэх тоһоруллубут этэ. Вот Горнайга потом тоҕо диэтэххэ онно бурдук үүммэт, хоттук үүммэт, короче сут кэмҥэ бу суох буоллаҕына кэлиэти проблема чухууллары истэрэ доҕоте. Онон ол совхозпи кинигэр үс отделениебит бөлүттэриттэн сэргэ баран өлбүт вот 177 киһи 177 киһи испиэгин буламмы көрөммүт онно хайаан даҕаны паамньы оҥоробут диэн толкуйдаабыппыт сөп. Онно митэн хайдах оҥоробут диэн убайбыттан сөбүлэттэрдээм дии. Онно кини сүбэлээн дьэ хайдах оҥоруохха диэн сирин талбыппыт. Хайаан даҕаны дьон-сэргэ сылдьар сиргэ булуохтаах, көрө сылдьар булуохтаах диэн, харыстабыллаах булуохтаах диэн. Вот. Оннотон табаарынаан Мексика Баһылай Уйбаанастыын архитектордыын проектаабыттара. Вот. Икки ыалы быһа үлээбиттэр кырдьык. Вот. Дьонноох памятник буолбута. Онтон дьэ бииргэ үлээбит туохпут Уус Алдаҥа буолта. Мин онно Уус Алдаҥа баһылыктыы сылдьабын. Ол аттаахпын да буоллар, тиийэн манныгы көсүүбэ, бэтэрээннэри кытта көсүүгэ туох аналаах ата, туох былааннаах ата диэн кэпсэтиигэ булуспутугар аҕыс герой бар диэн. Баҕас геройбутугар биһиги алдьайа геройдар иллиэлэрин оҥорор баҕалаах баҕалаахпыт диэн кэпсээтэхтэрэ дии. Токо кыаллыбакка сылдьыбыт курдук этэ. Онуттан чэ бэт эбит. Маны давай токуйдаан оҥоруохха диэн да кэпсэтии буолда. Дьэ бу памятник оҥорбут буоллар, та хаччыбыт норуот хаччыта буолла дьэпт. Хачча хомуйабыт, улус бэйэтин хаччыта үтүө дьыала диэби курдук тематынан сөп. Ону туох диэн буолла. Тимия оҥотторбут диэн проегын хаччыбыт кэмчи буолан дьэ тала хатыыбыт. То убайым скульптор киһитэ мин эмиэ үлэлиэн биир буолла диэбит. Токода сыгынабытын төкөрө сылдьабыт, онто быһыгар буоллар эмиэ атын сиртэн кэллилэр, онно этэллэр биһиги бу скульптуралары холобура Санкт-Петербурга оҥотторбут дииллэр, конкурент эппиттэрэ. Онно чэпчэкитик оҥотторобут диэн, олох эһи бу сумма оҥотторохут диэн миигинтэн агитациялар буолла диэн, хаччылаах диэби курдук сөп. Онно дьэ убайым этэр буолла, баһылай. Ээ, инники доҕор, ити Москваҕа ин соҕуруу сакаастаама онно оҥотторума диир. Онно ити үлэни барытын хаһан даҕаны саха дьүһүннээҕи көрбөтөх. Вот, дьоннор оҥороллор диэн, оҥороллор диэн. Онон ол оҥоттордоххуна олохтон саха дьүннэ буолбакка бэккэ гыннар бааһына дьоннору барыйан дьоннор бата бааһынай буолан баран кэлиэхтэрэ диэбитэ диэбитэ. Ону кыдьыттан мин сөп токуйдаама сөп ылыммыппыт. Оны тол убайымтан бу скульптурдары кытта бараларын кытта табаастан кытта сөбүлээн. Ол аҕыс скульптураны уруона тэҥ саастаахына олору биэнчэлээх тоончалаах саастарда иккарданан тэбис тэҥген оҥороннор бараларын тон хуох дьоннору хааскаланан көрөннөр баар дьоннору нотуур оҥороннор үрдэ сүрдүк имэрийэн томоруйан диннээх саха дьоно олох бэйэлэрин оҥороллорун оҥорон таһаарбыттара. Вот онно дьоннор наһаа махтаммыттара көрдүк. О, нүлэ бар этэ диһанныбыт. Уонна убайбар отон мен то скульптурдага сылдьар көрө буллам. Туохта жахай бөлүлээхтэр. Оттон толор була баты мастерскайга бат кыбылла турар. Убайым була мастерскайга эми үлө боҕдо турар. Он тобу ханныгын эбин диир булла ди. Көдүг үрейдим диги диир. Ону давайте дойдубут дүпсээҕэ еле аҕабыт эрке диилер бар этэ. Ол диэне болотон нелек балыгы бияхан аабыта. Те бэйэ оҥостор була оҥостун диэн. Икки ылы быһа оҥороммут улоччу хаалы үрүттээн, көтүл мундуун уларытаан, Хүддөө сүгені батын орон тахарбыт, сөппакалааты олорутан. Онно байбыт коракка бар, масыскыга бар, үлелерин барытын, онно көһөрөн тахарамыт, үчөө байонно. Отон музей кудук турар билген хеп. Онно байым оттон наа көрбүтэ, ол мин үлем барытам анна бу сакарынис болду, үйелер тоғыр тура диэн. Тете биле кыттан ол билебит. Мен бүгүн келен иһэммин ити Черскай памятник специально көрдүм. Жа ханна хоруллубут эбит бу ким Бочкарев Василий Васильев ятыбы ааккыт тебит. Архитектор кеннитер боллаана хурук ба мынык ток бар. Доска бар. Ол доска ким нә качы үбеләбиттере, киннәбиттере хоруллубут. Онтон специально ол ханнык скульптордар еген деңе ол хох. Ити ити жиңинен олох тох ханнык бар үлә улахан үлә тинне куруйбаттар. Той бите болду. Итинне тон туо тахсанада. Ай. Ил төмен сокон тахарын нада хепте. Ол нимен хапта брамы көмүш көрепте. Скульптурдарга, скульптур, скульптур, скульптордарга, архитектордарга хепте. Вот, диэн бу. Ити кыра киниге бар дем, муну бүйекке, он чохоомно киниге. Ара жорулла, аттарам маннык киниге. Бүтсе көстө эдер. Бу жонно болуну монументальный үлелери болу. Канан дорулута кинди бет кан турбута. Каяк кететте кас скульптуру бу деп. Ити олох сыгы енді. Иннокентий Васильевич этитин жамин истеннер ылыныхтара диханыбын. Бүгүн онны биһиэхэ биһи кэпсэтиибитигэр баһылай баһылай бис кыыһа тапталлаах оҕото келен олорор Лена. Баларон. Өссө мен Бочкарев Василий Васильевич кыһа буолабым. Брасты гынын нуччалы капсибим, кыратык. Он вообще у меня очень добрый. Очень простой, добрый, честный, всегда во всем меня поддерживал, не упрекал ни, ни в чем не упрекал, не ругал, вообще не ругал. Как я помню, что он очень такой, ну я от творчества далека, сразу скажу, что я от творчества далека. И он у меня с утра уходил как на работу, вечером приходил. И я помню, что каждый вечер, да, у него очень много друзей к нам приходили. Вот Василий Босиков, Босяк, который, да, они все время шахматы играли. Артур к нам приходил, да. Ну, очень много художников, писателей к нам приходило. Он все время, у него своя мастерская была, он в мастерской все время тоже жил, был. Вот. У меня две дочери. Старшая дочь 21 год. Она 9 лет улетела в Пекин, 7 лет жила в Пекине. Поколение Next 3. Сейчас она работает в цирке, артист цирка. Тоже, можно сказать, может, она по творчеству пошла, да? И младшая дочь 5 лет. Вот папа, да, сильно болел, но зато маленькую дочь, внучку, да, получается, он успел увидеть. И папа вот внучку старшую очень любил, да, потому что они долгое время вместе тоже вот постоянно жили. И дочь моя в ДШИ хореографию ходила, в цирк ходила, вот начальные классы, папа везде всегда участвовал тоже. И вот, может быть, можно вот сказать, да, скульптуру сделал, да, воплощение своей внучки. Тусулаға қайда халаллыбыты, скульптор музыта кимете Лена? Все такое красивое, наверное, любил, да. Очень много, ну, не то, что много, он у меня любвеобильный такой был, да, он женщин любил, он красивых людей любил. Но муза это вот творчество его, вот муза. И он такой у меня общительный, деятельный был, медийный, всегда во всех вот мероприятиях, да, участвовал. Вот. А он меня еще научил в жизни легко относиться к жизни и быть проще. Вот свободолюбивый он у меня был, свободный такой человек. Ытаама үчүгэйди. Ким да таабаты. Че. Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятеля, саха народнай худуоһунньуга, скульптор, хуруйааччы, суруналыыс Баһылай Бочкарев кутан, чочуйан оҥорбут памятниктара, суруйан айан хаалларбыт кинигэлэрэ баалларын тухары айар киһи аата ааттана туруоҕа. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.